Arkadaşlar 2025'in en trend domates turşusu. 14 günde olan çok pratik bir turşu. Yalnız 14 gün serin ve karanlık bir yerde kalması gerekiyor. Bu aylarda da en mümkün olan yer buzdolabıdır. Evet arkadaşlar. Bugün iyi bir fırtınayla birlikteydik. Yani fırtınaya dönmüş bir rüzgardı. Tripodlar devrildi. Bayağı zor bir çekim oldu. Dışarıda çektiğime sonradan pişman oldum ama burası köy hayatı. Ben köy hayatını çekiyorum. Dışarıda çektim. Güzel bir video oldu. İzlemeniz, beğenmeniz, yorum yapmanız, abone olmanız dileğiyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar rüzgarın sesini dinleyin. Öyle güzel bir hava var ki köy havası gerçekten çok güzel ve çok trend olan bir turşu yapıyoruz. Domates turşusu. Susuz, sirkesiz, 14 günde hazır olacak bir turşu yapıyoruz arkadaşlar. Öncelikle domatesleri soyuyorum. Elma soyar gibi. Ben hiçbir sebze, meyvenin, yumurtanın kabuğunu atmıyorum. Hepsini bahçeye gömüyorum. Doğal gübre, kompost gübre olması için bunları değerlendiriyorum arkadaşlar. Sarımsak, soğan kabuğu, evet, soyduktan sonra dip kısmını oyuyorum. Şöyle çıkardım, oydum. Ve diğer domatesleri soymaya devam ediyorum. Biberleri hazırlıyorum. Acı yemediğim için acı bir kavanoz yapacağım. Diğer kavanozları tatlı biber, Charleston'la bahçe biberi koyacağım. Şimdi biberlerimi hazırlıyorum. Rüzgar tripodu devirdi. Kestirdi şu an. İki tarafına muhafaza koydum ama yine de çok belli olmaz. Evet, biberler şöyle dursun. Burada sarımsaklarım var. Sarımsakları hazırlıyorum. Yine kabukların hepsini aynı yere koyuyorum. Evet, bahçeden biraz taze biberiye, taze kekik, kekiğim de var, süs biberi. Balkonda yapmak istedim ama felaket bir rüzgar var arkadaşlar. Tripodları tutamıyorum. Evet, şimdi yapmaya başlıyorum. Öncelikle süs biberiyle bir acı yapacağım. Biberleri yıkadım. İçine bir süs biberi, bir diş sarımsak, tripod düştü. Şöyle bir çay kaşığı iri tuz.
kavanoza bırakıyorum. Bir kavanozu acı süs biberiyle yaptım. Şimdi buna sadece bir sarımsak, bir kaşık çay kaşığı tuz, ve bunun aralarına biber gönderiyorum. Evet, buna da bu şekilde aralarına biber koydum. Bunları da bu şekilde yapıyorum. Her kavanoz için 1 litrelik kavanoz 5 domates. Bu çok zor bir çekim oldu. Gerçekten rüzgarla dans ediyorum arkadaşlar. Bu acı olan, bunlar tatlı olanlar. Evet, şimdi üzerlerine taze kekik bırakıyorum. Ve biberiye. Biberiyenin yaprakları daha iri. O kadar güzel kokuyor ki. Taze kekik gerçekten şahane. Evet, bu. Rüzgarla savaştan sonra bir kahve içeriz artık. Evet, biber varken, sarımsak da artmışken şöyle bir de biber turşusu yapalım. Evet, biraz limon tuzu. Bu arzuya bağlı. İsteyen sirke atar, isteyen limon tuzu. Ben limon tuzu ekledim, sirke koymayacağım. Evet, üzerine içme suyu ilave ediyorum. Kapağını kapatıyorum. Bu kadar basit. Dün bir taze ceviz soydum. Tırnağım böyle oldu.